Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Пелиты Сабина уый зӕрхоз абоны программӕ. Сергей Меняйло фембӕлд Совкомбанкы минӕваримӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомады райрӕзт инвестицион проекттӕ ӕххӕстгӕнӕн мадзӕлттӕ цӕуыл ма цыд ныхас. Санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгӕныны хъуыддагмӕ цӕстдард фӕкарздӕр, уавӕрмӕ сӕ цӕст дарынц фӕлхасгӕнджытӕн цӕстдард управленийы специалисттӕ. Ацы хатт уыдысты Архонкӕйы. Ӕххуысы къух радарын бинонты боны фӕлгӕты Горӕтгӕрон районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хъызцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн балӕвар кодтой хӕдзары хъӕугӕ техникӕ. Чи уыдысты мадзаларазджытӕ, уый базондзыстут. Хицауады хӕдзары Сергей Меняйло ныхас кодта Совкомбанкы минӕвар Любовь Пальцеваимӕ. Республикӕйы разамонӕг фӕнысан кодта чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомады райрӕзтмӕ хицауады рдыгӕй кӕй ис сӕрмагонд цӕстдард. Цӕмӕй инвестицион проекттӕ тыхы бацӕуой, уый тыххӕй ис ӕххуыс алыхуызон фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ уый тыххӕй хорз сты банчы лӕггӕдтӕ. Сергей Меняйло зӕрдӕ бавӕрдта, тагъд рӕстӕг кӕй фембӕлдзӕн коммерцион структурӕйы ӕппӕт минӕвӕрттимӕ дӕр. Любовь Пальцева фӕнысан кодта, Цӕгат Ирыстонимӕ Совкомбанкы ӕмгуыст кӕнын кӕй фӕнды, уый. Цӕгат Ирыстоны финансты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕст кӕндзӕн Исахъты Олег. Ӕмбӕлгӕ бардзырд абон бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Фыццаг фембӕлды ныхас кодтой дарддӕр ӕмгуыстадыл. Сергей Меняйло фӕнысан кодта уый, ӕмӕ Ведомствойы куысты сӕйрагдӕр къабӕзтӕм сӕрмагонд цӕст даргӕйӕ ӕргом хъӕуы аздахын куыд республикон бюджеты фӕрӕзтӕ хардз кӕныны фарстам, афтӕ ма муниципалон скондты бюджеттӕм дӕр. Тагъд рӕстӕг райдайдзӕн 2000 дыккӕгӕм азы финансон гӕххӕттыл куыст. Исахъты Оледжы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕттӕ у ацы куысты фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнынмӕ, цӕмӕй республикӕйы социалон-экономикон уавӕр фӕхуыздӕр уа. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ма фембӕлд куыстуат Россети Цӕгат Кавказы генералон директор Роман Левченкоимӕ. Дзырдтой республикӕйы тыхдӕттӕг ресурсыты куысты хӕрзхъӕддзинадыл, ныхас ма кодтой Цӕгат Кавказ-Энергойы инвестицион программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, ууыл. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадты хӕсты фӕдыл сараздзысты куыстадон къорд. Республикӕйы ма саразынвӕнд кӕнынц хызӕгты иугонд регионалон компани. Уый сахаддзӕн лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадыл, хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн электроэнергетикӕйы системӕйы объектты реконструкци, модернизаци ӕмӕ техникон ифтонгадыл. Ног ахуырадон азӕй Дзӕуджыхъӕуы скъолаты диалог ӕмӕ интеллект райдайдзысты кусын дыууӕ радӕй, райсом ӕмӕ сихорӕй. Ахӕм боны фӕтк бацӕттӕ кӕнын бахъуыд ахуырадон уагдӕттӕм ӕввахс чи цӕры, уыцы сывӕллӕтты фыццӕгӕм кълӕстӕм райсын кӕй нӕ бантыст, уый тыххӕй. Сӕйраг аххосӕгтӕ бынӕттӕ, зӕгъӕм, диалог скъоламӕ нӕ райста 200 сывӕллоны. Ам фӕивта фыццӕгӕм къласмӕ исыны уагӕвӕрд. Фыццаджыдӕр исынц ахуыргӕнинӕгты кӕстӕр хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕрты. Скъоламӕ курдиӕттӕ цы ныййарджытӕ балӕвӕрдтой, уыдоны зӕрдӕмӕ ацы фӕтк нӕ фӕцыд. Райхалинаг фарстайыл ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕджы ӕмбырды скъолаты директортӕ Икъаты Беллӕ ӕмӕ Гӕлӕуты Беллӕимӕ. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг бауынаффӕ кодта ацы фарста алыг кӕнын хъуамӕ скъолатӕн сӕ бон бауа райсын фыццӕгӕм кълӕстӕм ӕппӕт сабиты. Было принято решение. Рахастам ахӕм уынаффӕ, ӕмӕ районмӕ гӕсгӕ не скъоламӕ цы сывӕллӕттӕ хауы, уыдоны иууылдӕр райсдзыстӕм, фӕлӕ ног ахуырадон боны фӕткӕвӕрдимӕ. Кусдзыстӕм дыууӕ радӕй, райсом ӕмӕ сихорӕй. Ӕвдӕм ӕстӕм кълӕсты раивдзыстӕм дыккаг сменӕмӕ. Фыццӕгӕмтӕ та райсомӕй. Бацӕттӕ сын кӕндзыстӕм ӕппӕт уавӕртӕ. Обращаюсь ко всем жителям микрорайона. Хъусын кӕнын гимназ Диалоджы микрорайонмӕ цы цӕрджытӕ хауы, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Сывӕллӕтты иууылдӕр райсдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны райрӕзты агентады директоры хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕст кӕндзӕн Атайты Мӕдинӕ. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой хицауады ӕмбырды. Йӕ куысты бынат ныууагъта Цӕгат Ирыстоны экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Дзоблаты Зураб. 13 июлы куыстадон бадзырды ӕмгъуыд кӕронмӕ кӕй фӕвӕййы, уымӕ гӕсгӕ йӕ бынат ныууадздзӕн финансон цӕстдарды службӕйы разамонӕджы хӕдивӕг Ӕлбегонты Артур. Кадрон ивддзинӕдтӕй уӕлдай хицауады уӕнгтӕ дзырдтой трамвайты депо фӕстӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы бӕрны бакӕнын. кӕныныл. Регионы разамынд исбонд ӕмӕ зӕххыты ахастдзинӕдты министрӕн бабар кодта къуырийы кӕронмӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмбӕлгӕ хуызы арӕзт юридикон домӕнты гӕххӕтт. Сӕйраг парчы цы ӕрдӕгарӕзт бирӕуӕладзыг ис, уыимӕ баст фарстайыл дӕр хъӕудзӕн бакусын. Уымӕй уӕлдай Дзӕуджыхъӕуы уымӕй уӕлдай цӕрджыты ӕдасдзинадӕн дзы рад хӕсдзӕн ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады кусджытӕ. Уыдзӕн дзы сӕрдыгон кафе, йӕ ӕргътӕм та кӕсдзысты администрацийы кусджытӕ. Ӕмбырд кӕронмӕ ахӕццӕ кодта хицауады сӕрдары хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз. Дзырдтой нацпроекттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, ууыл. Уымӕй уӕлдай ма уынаффӕ рахастой 70 милуан сомы рахай кӕнын медицинон кусджыты фӕлладуадзӕн фиддонтӕн. Важным сегодня является усиление материальной базы системы здравоохранения. Вы знаете, что в рамках национального проекта здравоохранения мы реализуем несколько федеральных проектов. Проводится очень большая работа, но наряду с этими мероприятиями необходимо изыскивать и собственные ресурсы. И вот мы сегодня за счет республиканского бюджета выделяем 118 миллионов рублей для оснащения современным оборудованием отделения реанимации Республиканской клинической больницы. Мидхъуыддӕгты министрады уголовон хайады кусджытӕ Краснодары крайы специалисттимӕ ӕрцахстой контрабандисты. 37-аздзыд Краснодары цӕрӕг уыд федералон агуырды, уыимӕ раздӕр уыд тӕрхонгонд. Фыдгӕнӕджы азым кӕнынц стратегион ӕмӕ ахсджиаг ресурсыты контрабандӕйы. Слестгӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, нӕлгоймаг ӕнӕзакъонӕй йӕхи бакодта зазхуыз бӕлӕсты 2000 кубометры. Паддзахадӕн зиан ӕрхаста 17 милуан сомӕн. Знаггадгӕнӕджы фӕхӕццӕ кодтой Дзӕуджыхъӕумӕ, ныртӕккӕ у ахст. Гӕнӕн ис ӕмӕ ахӕстоны фӕбада 10 азы онг. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Медицинон кусджытӕ сидынц цӕрджытӕн, цӕмӕй се нӕниздзинадыл батыхсой ӕмӕ вакцинаци ацӕуой. Къуырийӕ къуыримӕ уавӕры статистикӕ у зӕрдӕхсаинаг, рынчынты нымӕц ӕрвылбон фылдӕр кӕны. Абон мобилон къорды дохтыртӕ прививкӕ скодтой республикӕйы гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы центры кусджытӕн, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы цӕрджыты вакцинаци. Дохтырты мобилон къорд уыдысты гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы республикон центры. Къуыримӕ центр бабӕрӕг кодтой фӕндзӕм хатт. Боны дӕргъы сӕ хъӕуы се мкусджытӕн ног коронавирусы инфекцийы ныхмӕ прививкӕтӕ скӕнын. Инъекцийы размӕ центры кусджытӕ баххӕст кӕнынц анкетӕ, ӕркӕсы сӕм терапевт, сбарынц сын сӕ туджы ӕлхъывдад. Дохтыр прививкӕ ма скӕнынӕн аххосӕгтӕ куы нӕ раиртаса, уӕд пациентӕн скӕнынц хосы фыццаг хай. В нашу мобильную бригаду Нӕ мобилон бригад у цыппар адӕймагӕй иу бонмӕ вакцинӕ скӕнынц 100 пациенты онг. Ӕртӕ къуырийы фӕстӕ та ногӕй ӕрбацӕуӕм ӕмӕ сын скӕнӕм прививкӕйы дыккаг компонент. Вакцинӕтӕ сты Спутник V ӕмӕ Гам-ковид-Вак. Уый хыгъд коронавирусы инфекци Цӕгат Ирыстоны парахат кӕй кӕны, уый у зӕрдӕхсаинаг уавӕр. Ууыл дзурӕг у ӕрвылкъуырийы статистикӕ. На сегодняшний день по данным министерства Абоны бонмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы стационарты дзӕбӕх кӕнынц 546 адӕймаджы. Уыдонӕй фӕстаг суткӕмӕ ӕххуысмӕ ӕрбацыд 53. Тӕссаг низ кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц та у 290 адӕймаджы. Реанимацийы ис 64 рынчыны. Аппаратты фӕрцы улӕфынц 21 адӕймаджы. Специалисттӕ ма иу хатт сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕной. Амынддзинӕдтӕ та сты ахӕм: социалон дистанци ӕххӕст кӕнын, маскӕтӕ ӕмӕ антисептиктӕй пайда кӕнын. Йӕхиуыл низы миниуджытӕ чи банкъара, уый хъуамӕ ӕвӕстиатӕй бацагура дохтыры ӕххуыс. Дзадзойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Федор Сухарников, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Райсом базарадон ирхӕфсӕн центр Алания Молл-ы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци скӕнынӕн бацӕттӕ кӕндзысты сӕрмагонд пункт. Иммунизацийы процедурӕ медицинон кусджыты къорд райдайдзысты 11 сахатыл. Прививкӕ кӕнгӕ у барвӕндонӕй, хъӕуы дзы ӕрмӕстдӕр паспорт ӕмӕ фӕдзӕхстадон полис. Коронавирусимӕ баст уавӕр республикӕйы ӕвзӕрдӕр кӕны ӕмӕ кӕд Цӕгат Ирыстоны рынчынты нымӕц иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ бӕрзондыл нымад нӕу, уӕддӕр фӕлхасгӕнджытӕн цӕстдард управленийы кусджытӕ ӕрвылбон расидынц рейдтӕ. Бӕрӕг кӕнынц санитарон домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Фӕткмӕ гӕсгӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым хъӕуы социалон дистанци ӕххӕст кӕнын. Уагхӕлдтытӕ специалисттӕ рабӕрӕг кодтой ӕви нӕ, уый радзурдзӕн Дзӕдзойты Фатимӕ. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ дуканитӕ ӕмӕ базартыл кӕй ӕрзилынц, ууыл цӕрджытӕ сты ахуыр. Ӕнӕниздзинады домӕнтӕм цӕуы лӕмбынӕг цӕстдард Архонская станицӕйы дӕр. Санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ ӕххӕстгонд куыд цӕуынц, уый мидхъуыддӕгты министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ бынӕттон администрацийы кусджытӕ дӕр ӕрвылбон бӕрӕг кӕнынц. Уыцы-иу рӕстӕг рейды рацӕуы фондз къорды. Предоставляем. Ӕрбацӕуджытӕн нӕм ис маскӕтӕ, уӕдӕ куы рбахизынц, уӕд сын сӕ къухтӕ антисептиктӕй бапырх кӕнӕм. Пъолыл скодтам нысӕнттӕ, цӕмӕй кассӕмӕ рады чи лӕууы, уыдон метр ӕмӕ ӕрдӕгӕй хӕстӕгдӕр ма лӕууой кӕрӕдзимӕ. Домӕнтӕм гӕсгӕ уӕйгӕнджытӕм хъуамӕ уа маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ, дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕ дӕр дуканиты сты ӕнӕмӕнгхъӕугӕ, ӕлхӕнджыты хсӕн та социалон дистанци метр ӕмӕ ӕрдӕг. Кто не соблюдает, делает. Ӕдзух цӕрджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнӕм, домӕнтӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕстгӕнгӕ кӕй сты. Ӕмбарӕм ӕй, адӕм дӕр бафӕлладысты, фӕлӕ нын ныртӕккӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕнӕниздзинады домӕнтӕ хъӕуы ӕххӕст кӕнын транспорты, ахуырадон уагдӕтты, ӕхсӕнадон бынӕтты, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уым маскӕтӕ дарыны фӕтк у ӕнӕмӕнг. Рейдтӕ сног сты дыууын ӕртыккӕгӕм июнӕй, уымӕн ӕмӕ коронавирусӕй рынчынты нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Работники этих предприятий Абон цы куыстуӕттӕ федтам, уыдоны кусджытӕ профилактикон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Маскӕтӕ дарыны фӕтк ӕмӕ социалон дистанцийы тыххӕй нӕм фиппаинӕгтӕ нӕ разынд. Фӕнды мӕ дуканиты хицӕутты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын, фӕтк куы не ххӕст кӕной, уӕд сӕ куыстуат санитарон домӕнтӕм гӕсгӕ ӕхгӕд ӕрцӕудзӕн суанг 90 суткӕйы онг. Низимӕ тохы хъуыддаджы ӕрмӕст рейдтӕ фаг не сты, хъӕуы фыццаджыдӕр дзыллон вакцинаци. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны коронавирусы ныхмӕ прививкӕ скодтой 700 адӕймаджы. Республикӕйы ис 52 вакцинацигӕнӕн пункты, уыдонӕй 40 сты мобилон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Галина Григорян, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй абон Псковы областмӕ Уӕрӕсейы хуыздӕр ӕфсӕдтӕм ма фӕндараст кодтой 15 хуыздӕр лӕппуйы. Арвитыны размӕ лӕппуты цӕттӕ кодтой ДОСАФ-ы. Парашютӕй гӕпп кӕнын ӕфсӕддон ӕмӕ тактикон хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнын уыдзӕн ног десантон ӕфсӕддонты хӕс. Сӕ балцы размӕ лӕппутӕ ссардтой уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддонты ӕхсӕнады бындурӕвӕрӕг Василий Маргеловы рухс ном. Йӕ цыртдзӕвӕны раз ын сӕвӕрдтой дидинджытӕ Кады аллейы. Сегодня Сарӕзтам уӕлдӕфон-десантон ӕфсӕддонтӕм сидыны кӕронбӕттӕн къӕпхӕн. Цӕуынц Псковы зындгонд дивизимӕ. Афганистаны хӕстмӕ фыццӕгты хсӕн чи бацыд, уыдонӕй ацы дивизи уыд сӕ иу. Нӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ уой сӕрыстыр, ахӕм ран кӕй службӕ кӕндзысты, уымӕй. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады кусджыты дарддӕр цӕттӕ кӕнынц хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ, бӕрӕг кӕнынц дзуапдӕттӕг куыстуӕтты цӕттӕдзинад. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ цӕуынц нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. 15 октябрьмӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Алагир, сӕрды дыккаг мӕй. Уӕлдӕфы температурӕ хӕццӕ кӕны 30 градусмӕ. Районы коммуналон службӕ та ныридӕгӕн йӕхи хъармгӕнӕн рӕстӕгмӕ цӕттӕ кӕнын райдыдта. Зымӕгмӕ нырма хъӕуы бирӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Алагиры районы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ тавынц 30 хъармгӕнӕн куыстуаты. Сӕ фылдӕр ныртӕккӕ сты базилинаг. Районы администрацийы минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕмӕй зымӕджы цӕрджытӕ зындзинӕдтимӕ ма сӕмбӕлой, уый тыххӕй ӕппӕт хъармгӕнӕн системӕтӕм хъӕуы базилын развӕлгъау. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы нӕм цӕуы котельнитӕ цӕттӕ кӕнӕм отопительный периодмӕ, цӕмӕй нын зымӕджы рӕстӕг нӕ адӕм ма батыхсой хъармдзинадӕй ӕмӕ сӕ бацалцӕг кӕндзыстӕм, куыддӕр райдайа отопительный период, уӕдмӕ сӕ хъуамӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Нӕ ныфс дарӕм, цӕмӕй нӕ цайы фӕрӕзтӕ дӕр цӕмӕй сфаг уой нын, ӕмӕ котельнитӕ дӕр цӕмӕй бацӕттӕ кӕнӕм. Цӕгат Ирыстоны хъармгӕнӕн рӕстӕг райдайдзӕн 15 октябры. Алагиры коммуналон кусджыты та уӕдмӕ хъӕуы бацархайын, цӕмӕй цӕрджыты хӕдзӕрттӕм хъарм бауадзынӕн алцыдӕр уа цӕттӕ. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Федор Сухарников, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хъӕууонхӕдзарадон рафыст фыццаг хатт уыдзӕн нӕ бӕстӕйы. Ацӕудзӕн фыццаг ӕмӕ 30 августмӕ, амӕй фӕстӕмӕ йӕ кӕндзысты 10 азы иу хатт. Рафысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ цы статистикон информаци сбӕрӕг уа, уымӕ гӕсгӕ бацархайдзысты къабазы райрӕзты пълан саразыныл. Уыимӕ бакусдзысты экономикон гӕнӕнтыл, стӕй хъӕууонхӕдзарады къабазы архайды пайда куыд фӕфылдӕр уа, ууыл. Рафысты архайдзысты хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕттӕ, ацы къабазы фӕллойгӕнӕг амалхъом адӕм, ӕнӕкоммерцион ӕмхӕларадтӕ, стӕй хъӕуты цӕрджытӕн хи хӕдзӕртты цы фермерон хӕдзарадтӕ ис, уыдон. 2005 азы рафысты спайда кӕндзысты нырыккон технологитӕй. Уый руаджы информацийыл уыдзӕн ӕнцонӕй бакусын, уӕдӕ йӕ хӕрзхъӕддзинад дӕр уыдзӕн зынгӕ бӕрзонддӕр. Иу ногдзинад та ма уый, ӕмӕ хъӕууонхӕдзарадон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы зӕххыты мониторинг кӕнгӕйӕ спайда кӕндзысты спутниккӕй. Республикон физикон-математикон лицей-интернат ӕнтыстджынӕй цалцӕггонд цӕуы. Агъуыстыты цӕрдзысты республикӕйы дард районтӕй цӕуӕг сывӕллӕттӕ. Ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц 105 скъоладзауы кӕм бацӕудзӕн, ахӕм сӕрмагонд аходӕн бынат. Арӕзтады куыстытӕ цӕуынц 355 квадратон метры бӕстыхайыл. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕн дзы уыдзӕн хицӕн бынӕттӕ. Лицей цалцӕггонд цӕуы республикон бюджеты фӕрӕзтӕй, кӕронмӕ баххӕст кӕнынвӕндӕй кӕнынц ног ахуырадон азы райдианмӕ. В данном помещении. Кӕронбӕттӕны нӕм уыдзӕн 150 адӕймаджы фаг хӕрӕндоны бындурон цалцӕг. Уыимӕ ма аразынц дыккӕгӕм уӕладзыг ӕхсӕвиуатгӕнӕн уаттимӕ дӕр. Дард районтӕй цӕуӕг сывӕллӕттӕн дзы сӕ бон уыдзӕн бахсӕвиуат кӕнын. Уӕдӕ сӕ рӕстӕг пайдаимӕ ӕрвитынӕн дӕр арӕзт ӕрцӕудзысты ӕппӕт фадӕттӕ. Уыдзӕн дзы сӕрмагонд бынат сӕ аивадон курдиӕттӕ раргом кӕнынӕн. Дур-Дуры скъола, интернаты сарӕзтой хуыйджытӕ ӕмӕ хъӕддӕсныты ӕрмадзтӕ. Хъомылгӕнинӕгтӕм фӕзынд хорз фадат ног дӕсныйӕдтыл сахуыр уӕвынӕн. Бацӕттӕ сын кодтой дыууӕ сӕрмагонд ӕрмадзы. Ныр уым цӕттӕ кӕндзысты хуыйджытӕ ӕмӕ хъӕддӕсныты. Куыд кусынц ног цехтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цас цӕуы, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Хуыйджыты ӕрмадзмӕ ӕрбаластой ног кусӕнгарз ӕмӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг итутӕ. Цех дихгонд у ӕртӕ хайыл къахыдарӕс хуыйӕн, арӕзтадон ӕмӕ хъӕдӕрмӕджы куыстгӕнӕн. Рацарӕзты размӕ ам ахуыр кодтой алы кары 12 адӕймаджы. Хъӕдӕрмӕгӕй кодтой алӕмӕты рӕсугъд дзауматӕ. Ам мын сывӕллӕнтти хӕццӕ косӕнгъӕдӕй къелатӕ си кӕнӕн. Сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, ардиги сӕ туххӕй дӕр нӕ расурдзӕнӕ, хъӕбӕр цӕунцӕ, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуй, фӕрсунцӕ. Ремонти фӕсте ами уодзӕнӕй дзабурхуйӕн станоктӕ ниввӕрджиан ами, ма хеуонӕбӕл архайдзӕнӕнцӕ, амонджиан Уодзӕнӕй си строительный дзаумӕуттӕ дӕр ивӕрд, уонӕбӕл дӕр син амонджиан. Удта мӕнӕ гъӕди куст ка е дӕр ами байзайдзӕй ма еуой дӕр идарддӕр хӕссиан. Давид Беденашвилийыл цӕуы 13 азы. Интернатмӕ лӕппу бахауд афӕдзӕрдӕджы размӕ. Йӕхицӕн равзӕрста зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст. Фӕнды йӕ, цех тагъддӕр куы сцалцӕг кӕниккой, уый. Ахуыр кӕндзӕн къахыдарӕс хуыйыны сусӕгдзинӕдтыл. Архайын хъӕдӕрмӕгимӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Фӕнды ма мӕ къахыдарӕс кӕнынады сусӕгдзинӕдтӕ хуыздӕр базонын. Афон куы рцӕуы, уӕд сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ ацӕуынц сӕ альма-матерӕй. Уӕвгӕ се ппӕт социалон уагдон нӕ ныууадзынц, иуӕй-иутӕ баззайынц интернаты. Баззайынвӕнд чи скӕны, уыдонӕн ӕрмадзты рацарӕзт у ӕцӕг ӕхсызгон хъуыддаг. Фадат сын дӕтты сӕхи раргом кӕнынӕн ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ дӕсныйад ссарынӕн. Ӕркаста ма исбӕрӕг кодтан, чи гъӕуй мах скъолайи, цӕхӕн ремонт гъӕуй, цӕхӕн техникон базӕ снӕуӕг кӕнун гъӕуй, уони. Ма хечи фарстатӕмӕ гӕсгӕ ачи бони-бони конд ӕрцудӕй ӕ фулдӕр хай ремонти дӕр ӕма оборудований хабари дӕр. Нацпроекты фӕлгӕты интернат «Надежда»-йы фӕзындзӕн анимацийы студи, робототехникӕ ӕмӕ аграрон промышленность. Программӕ нырыккон скъола ӕххӕст кӕндзысты фондз азы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ «Надежда»-йы фӕуыдзысты ног ахуыры азы райдианмӕ. Тагъд рӕстӕги нӕ сувӕллӕнттӕ цӕунцӕ Тӕмискмӕ уолӕфунмӕ, ма мах ба ечи рӕстӕгӕй рапайда кӕнджинан, ма и ремонт кӕронмӕ ракӕртун кӕнджиан. Скъола-интернат «Надежда»-йы ӕдӕппӕтӕй ис 61 сывӕллоны. Ис сӕм алыгъуызон бӕллицтӕ. Кӕй хъӕдӕрмӕгимӕ кусын фӕнды, кӕй та зындгонд дизайнер суӕвын. Сфӕлдыстадон ӕрмадзтӕ уыцы хъуыддаджы сты фыццаг къӕпхӕн. Брытъиаты Феликс, Дзукъаты Эллада, Бзыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бинонты боны фӕлгӕты Горӕтгӕрон районы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы хӕсцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонтӕн балӕвар кодтой хӕдзары хъӕугӕ техникӕ. Ахӕм хъӕппӕрисимӕ расидтысты цӕгатирыстойнаг регионалон ӕхсӕнадон организаци «Объединение многодетных семей» ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты раззагдӕртӕ хӕрзгӕнджыты ӕххуысӕй. Акцийы фӕлгӕты ӕхсӕнадон архайджытӕ балхӕдтой уазалгӕнӕнтӕ, гӕрзтӕхсӕн машинӕтӕ ӕмӕ газы пецтӕ. Ӕххуысцух бинонтӕ сбӕрӕг кодтой мониторингы руаджы. Мадзал аразджытӕ зӕгъынц, ахӕм ӕххуыс сын кӕй у стыр пайда. Ӕххуысы къух бадарын бантыст ӕхсӕз бинонтӕн. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны хабӕрттӕ». Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.